Me llegó al taller esta bocina Kaiser. El cliente me dijo que la tiene arrumbada, llena de polvo, que el lector no sirve, como podemos ver, y está quebrada. Le falta un asa y está toda quebrada. Pero vamos a restaurarla. Vamos a la obra. La desarmé aquí, como podemos apreciar, está todo quebrado, lo que viene siendo el cascarón de la bocina. No tiene pila. Ahí vemos internamente, pero vamos a seguir desarmándola. Aquí ya tengo el cuerpo desarmado para ir a lavarla. Lavamos muy bien ambas partes con agua y con jabón, para quitarle toda la mugre y se mire brillosa. Ambas partes bien lavadas, bien lavaditas para quitar toda la mugre.